Wałbrzyskie Fanaberie Teatralne to jeden z najważniejszych na Dolnym Śląsku festiwali teatralnych. Istniejący od 12 lat przegląd spektakli wyselekcjonowanych według obranego w danej edycji klucza niezmiennie przyciąga widzów i zdobywa ich uznanie. Wyrazem tego jest przyznawana przez widownię Fanaberia Publiczności, nagroda dla najlepszego przedstawienia. W tym roku festiwal odbywa się pod hasłem Teatr według kobiet i prezentuje wyjątkowe twórczynie oraz spektakle, których tematem stają się kobiety. Od 12 lat udowadniamy, że w mieście, które ma kłopotów co niemiara, można mieć fanaberię. Myśmy ją od 2002 roku sformułowali w postaci fanaberii teatralnej. W ostatnim tygodniu listopada zapraszamy Państwa, żeby pokazywać wszystko to, co jest najciekawsze w Polsce, oczywiście w polskim teatrze. Różne odsłony tych fanaberii mamy za sobą, i teatr ofowy, i teatr reportażu. W tym roku teatr według kobiet. Kobiet scenografek, aktorek, reżyserek, kobiet w rozmaitym wydaniu, kobiet bohaterek. Nasz teatr może poszczycić się kobietami we wszystkich tych formach, o których mówiłam. Proszę pamiętać, rozpoczynała u nas chyba jedna z najwybitniejszych reżyserek młodego pokolenia, Maja Kleczewska. Tu startowała Monika Strzępka, tu Ewelina Marciniak, tu wielkie gwiazdy polskiego teatru. Myślę tutaj o aktorkach. Wszystko jest przed Państwem, proszę to sprawdzać. Jesteśmy dla Was otworem, stoimy otworem, jesteśmy ciekawi Państwa wypowiedzi. Możecie wybrać na koniec fanaberii swoją fanaberię publiczności, nagrodę, którą przyznajemy najlepszemu zespołowi, oczywiście zdaniem widzów. Jako pierwsi przed wałbrzyską publicznością wystąpili aktorzy z wrocławskiego Teatru Pantomimy imienia Henryka Tomaszewskiego w spektaklu Dom Bernardy Alba oraz Poławiacze papieru. Kończymy teatrem kieleckim. Z Kielc przyjedzie do nas caryca Katarzyna. Po drodze będą monodramy, koncerty, wypowiedzi kobiet więźniarek, teatralne wypowiedzi i pokazy tańca. Mam nadzieję, że zechcą Państwo z nami być. Zawsze wieczorem od 25 do 30 listopada tego roku trzeba sobie zarezerwować czas na teatr. Mam nadzieję, że te fanaberie przypadną Państwu do gustu. 12. edycję Wałbrzyskich Fanaberii Teatralnych zakończy spektakl Caryca Katarzyna, a po nim najbardziej oczekiwany moment przez festiwalowych aktorów – wybór Fanaberii Publiczności.